Cześć pozytywni kucharze, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam dzisiaj na kolejne pyszne, dodające mnóstwa energii śniadanie. Tym razem w wersji takiej klasycznej kuchni polskiej, dlatego że przygotujemy sobie racuchy drożdżowe. To są takie grube racuchy, one są mięciutkie, smaży się je na patelni. Można podać je w taki sposób, w jaki proponuję to ja, czyli tradycyjnie posypane cukrem, pudrem. Można też polać je na przykład syropem klonowym, czy posmarować konfiturą, dżemem, można polać je polewą czekoladową. Można je też przygotować z dodatkiem owoców, na przykład z dodatkiem jabłek pokrojonych w kostkę. Jeszcze przed smażeniem dodaje się takie jabłka do ciasta. Można też dodać do ciasta na przykład rodzynki, można dodać odrobinę cynamonu. Można też na przykład podać je z dodatkiem bananów i polać jakimś syropem owocowym. Bardzo uniwersalna receptura, która umożliwia przygotowanie w bardzo wielu różnych wariantach. Jestem ciekawa, czy znacie takie racuchy drożdżowe, czy jadało się je u Was w domu, bo mi kojarzą się z moim dzieciństwem. Chociaż moja babcia też przygotowała je na zmianę z takimi racuchami, w których drożdży nie było. Życzę Wam smacznego, spróbujcie sobie ich i dajcie znać, czy Wam smakowały. I zapraszam też oczywiście na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów kulinarnych. Do ciasta na racuchy najpierw trzeba przesiać mąkę do takiej większej miski, potem w kopcu zrobić zagłębienie i skruszyć tam drożdże, zasypać je cukrem i zalać połową szklanki ciepłego mleka. Miskę trzeba odstawić w cieplejsze miejsce, najlepiej tam, gdzie nie ma przeciągów, można ją przykryć i po kilku minutach drożdże powinny mocno zabąbelkować. Wtedy można dodać do ciasta pozostałe składniki i wszystko razem wymieszać, tak żeby utworzyło się takie dosyć gęste, ale jednak ciągle w miarę lejące, takie rozciągliwe ciasto. Jeśli macie alergię na jajka, można nie dawać jajka. Jeśli macie nietolerancję laktozy, zamiast mleka można wykorzystać podgrzaną maślankę. Ciasto przykrywamy ściereczką, odstawiamy w ciepłe miejsce, gdzie nie ma przeciągów, na około 2 godziny do wyrośnięcia. A kiedy jest już wyrośnięte, na patelni trzeba dobrze rozgrzać olej, potem zmniejszyć ogień do średniego i smażyć z obu stron racuchy. Można pomagać sobie, mocząc łyżkę w gorącej wodzie, żeby ciasto za mocno się do niej nie kleiło. Średni ogień jest bardzo ważny, bo przy zbyt mocnym racuchy nie dopieką się w środku, z kolei przy zbyt małym wypiją za dużo tłuszczu. Nadmiar oleju po usmażeniu można osączyć na papierowym ręczniku albo serwetce, a potem racuchy przełożyć na talerz, można udekorować owocami, syropami albo klasycznie posypać cukrem, pudrem. Dzięki za uwagę i życzę Wam smacznego!